Tel Aviv kembali diguncang serangan udara setelah Iran meluncurkan rudal hipersonik Fatah 1 ke wilayah tersebut pada pagi hari, 18 Juni 2025. Rudal ini dikenal sebagai salah satu senjata tercepat dalam arsenal militer Iran, mampu melesat dengan kecepatan lebih dari Mach 13 dan diklaim memiliki kemampuan manuver yang mampu menghindari sistem pertahanan udara seperti Iron Dome. Ledakan besar terdengar di beberapa titik kota, termasuk wilayah pemukiman dan pusat pemerintahan, yang memicu kepanikan warga dan evakuasi massal ke tempat perlindungan. Menurut laporan El Pais dan Omni.se, sistem pertahanan Iron Dome tidak sepenuhnya mampu menahan rudal hipersonik ini.